tengo ni idea de qué es todo esto. Volumen, el tune. Ah, el tune y el volumen, ok. ¿Y esto? Ah, estos que ofrecen lessons. Ofrecen clases, pero a mí no me hace falta clases, yo con puro YouTube. Yo la guitarra, la acústica, yo aprendí con puro YouTube. Porque mis padres me apuntaron a unas clases, pero me la pasaba jugando con los otros niños. Y no aprendí una mierda al final. Pero luego le quito. Entonces puro YouTube, ¿eh? ¿Cómo la ves, eh? ¿Me veo como el Shawn Mendes o no? No se escucha por el micro. A ver. ¿Me veo como el Shawn Mendes o no? Oye, pues sí suena, aunque pues no esté enchufada, ¿eh? Me encanta. Me encanta. Afínala y tócala. Yo no sé afinarla. No puedo. Tengo que ver un vídeo, tengo que ver un videito. Hay que colgarla, ¿eh? Me voy a comprar un soporte para colgarla aquí. Listo para tocar la cucaracha. La cucaracha, la cucaracha. Bah. Muchísimas gracias, Sandra. Te agradezco demasiado. Me ha hecho un montón de ilusión. Te lo juro, ¿eh? Me ha encantado. Voy a ser el mejor guitarrista de la historia. Mira, aquí para afinarla, perfecto. Esto lo tengo que guardar. Y el Marshall, el amplificador, me encanta también. Está muy retro, muy bonito. Voy a dejar aquí. Y aquí. Me tengo que ver un tutorial. Muchísimas gracias. Thank you. ¿Cómo se sigue ahora? ¿Cómo se sigue con el stream ahora? ¿Hola? ¿Qué se supone que hago yo ahora? Ahora cómo sigo con el stream como si nada, ¿no? Madre mía. Qué locura, ¿eh? Qué locura. Y ahora ya no sé qué hacer, ¿eh? Continuamos. ¿Continuamos? El libro se me ha doblado demasiado. Ahí está. Listo. O seguimos. O se intenta al menos, ¿no? Gracias, Loida. Thank you por los bits. Gracias, Sandra. Dice, te quiero mucho. Te mereces eso y mucho más. Thank you. Gracias, Carupien, por los bits. Dice, espero que cuando vengas a mi ciudad traigamos la misma sudadera. Por supuesto, ¿eh? Bueno, si me acuerdo. Si me acuerdo, claro que sí. Ilian Mitch dice, Craig, qué bien te ves de rosa. Gracias. Y casi nunca me he puesto esta sudadera, no sé por qué. Dice Mariela, mi peso pluma, si te mando un cuadrito pintado por mí del peso, ¿lo cuelgas o en él? ¿Qué tal si un día pego chicle y me hago famous? ¿Cómo? Ah, sí, claro, mándamelo. Mándamelo. Épico. Ya puedes Seguimos. cantarle las mañanitas a la Yeri. Es verdad. Es verdad, para su cumple. Para su cumple. A ver, seguimos. Estos regalos no sé de cuándo son, ni de qué evento, ni de qué fechas. Cry, te quiero, eres el mejor, Emily. Ay, qué bonito. Gracias, Emily. Mira lo que me ha regalado. Un Baby Yoda. Tengo una fábrica de Baby Yodas, ¿eh? Lo tengo ya en todos los tamaños, de todas las formas. Tengo peluches, llaveros, todo. O sea, de todo ya. Calcetines de Ricky Morty. Pero son como de Dolce Gabbana. Son como de Dolce Gabbana, pero de Ricky Morty. Increíble. Y espérate, ¿qué hay más? De Ninjutsu Kaisen. ¿Cómo se llama? No. ¿Cómo se llamaba este anime? El Dragon Slayer, pero no sé cómo es en inglés. ¿Qué es esto? Minifigura. Es una minifigura de Marvel. Así sorpresa. Y me puede salir cualquiera de esos que me toque Wolverine, ¿no? Que me toque Lobezno, ¿no? ¿Quién me toca? ¡Hostia! ¡Me ha tocado Lobezno! ¡Qué suerte tengo, coño! No me lo puedo creer, ¿eh? Bueno, luego lo armo. Me encanta. Otro Simi. Me encanta. Tengo 80.000 Simis también ya. ¿Qué es esto? Ojito, ¿eh? Un
Un alien llorón. Una camiseta de un alien llorón. Soy yo. Soy yo. ¿Quién es Lobezno? Un superhéroe. Dice Cry. De parte de Monichop. Wow, yo creo que esto es de hace siglos, ¿eh? What? Cricri Gamer. Es un escritor, collar de un peluquero, astronauta. DJ, músico y próximamente cantante. Fue a Bueno, algo cantante que y no músico es sabes lo mismo, hacer. ¿no? ¡Ey, me lo voy a poner! Me encanta. Está muy pesado. Con esto mato a alguien, ¿eh? Le meto así. ¡Placa! Lo duermo. Buenísimo. Y... Uy, ¿qué es esto? Como un llavero de un osito. Tiene pinta de que es para la Yeri este, ¿eh? Así que lo voy a guardar. ¿Listo? No, hay más. ¿Qué es esto? Un mazapán. No, sí, un mazapán de la rosa. Perfecto. Y un pin de una nave espacial. Brutal, ¿eh? ¿Cómo sabéis lo que me gusta? Me encanta, ¿eh? Gracias, Ani, por los 300 bits. Muchas gracias, Jessica. Gracias, Ela Pasillas, por los 5 subs. Gracias, Rosy, por los 300. Se hace demasiado. A ver. Creo que estos regalos son del show de Veracruz y de Ciudad de México. Los primeros shows que hicimos. También un Creo. saludo para Viridiana, Maga y Astrid que las TQM. O sea, de hace 80 años. ¿O qué? Una gorra Puma. Una gorra Puma. Un ajolote. En una... Hostia, pero está muy bonito, ¿no? Qué colorido, me encanta. Ani dice, puedes enviar un saludo a Sigrid de X. Sigrid de X, un saludo y un abrazo enorme. Thank you very much. Que estéis súper bien. Dice, hizo un edit el edit que subió Danny Ocean a su Instagram. ¿En serio? Qué grande Sigrid, Gracias a ella pasó todo. Y un saludo para Viridiana, Maga y Astrid. Thank you. A ver. Ok. ¡Es una taza! ¡Es una taza! ¡Increíble! ¡Hostia! Es una taza, gente. La voy a poner por aquí, ¿ok? Es que dice algo. Los chetos, nunca falla. Ay, tengo que ponerlo todo. Espérate. Que luego se me olvida y se me acumula todo. Lo voy a volver a meter todo en la caja esta. Y así pues estoy ordenado. Ok. ¿Qué es esto? Dice Veracruz. Veracruz. Es como algo típico de Veracruz. Tazas de chichonas. Tazas de tetas. ¿Es típico de allí o qué? ¿Y este barco? Un barco. Un barco y un boli con un ángel y no sé qué es. Un barco velero, mira qué bonito. Para el estante, ¿eh? Uy, huele a madera así como... Según yo, músico es por la guitarra. Cantante es diferente, cara con mano sobre la boca.